Hi guys, welcome or welcome back to my channel. Kunba subscribe kuri na kuri, morom para subscribe kuri dibi. Aro moi ekta ena kobole mon ase. Kali moi video ekta post kurishe, etu tu due to some problem moi remove kurishe, etu karne sorry, etu karne moi so sorry. Aro moi aji tu etu video tu randomly shoot kurishe moi, etu karne morom para like aro subscribe kuri dibi. Aro etu video te moi fashion hack la show kuri dibo. So let's get started. First one etu thakibo. Etu long pant, etu simple long pant ase. Etu aro etu para, etu scarf etu para, etu fashion top na, ena yate kiba kuribo, yate ena kuribo, aro yate hack kuri kena etu lagabo etu ta. And the next, our next tu etu hobo. Etu kameez ase, simple kameez na, etu kameez ase. Etu bi kameez ase. Aro etu para size ase, etu side te, aro etu side te ena kurina khali bottom na, etu kiba, etu bottom dali kena, etu fashion banai kena etu lagabo. And the next one etu thakibo, etu black t-shirt, simple t-shirt ase, hoile bi yate ena fold kurina anibo, aro yate bandi kena, lace para yate bandi kena, bandibo, aro yate wale ni kiba ena bandi kena yate etu fashion banai kena lagabo. Aro yate necklace khan dali kena lagabo. Etu next one etu thakibo, etu panty ase. Yate etu ena lagabo, ena lagai kena yate para hat olabo, ena kuri kena yate wale ena fold kuri kena etu lagabo, aro yate belt, etu belt lagabo, ena kuri kena fashion banai kena lagabo. And next, etu hobo, etu jumpsuit ase, hoile bi etu yate ena top banai kena, yate para ena top banai kena, etu fashion kuri kena, aro yate belt dalibo, ena kurina lagabo. Aro etia white t-shirt para top banai kena lagabo. Ene etu la video clip dharishe, etu karne kotha hi koi ase. Aro next etu hobo check shirt, etu yate para ena lagabo, ena lagai kena etu hat ekta tu olabo, ena kurina yate para ena bandibo, ena bandi kena aro etu top banai kena, etu check shirt para top banai kena, fashion banai kena lagabo. And last one etu thakibo, etu top ase, hoile bi etu skirt banai kena etu lagabo. Thank you so much for watching my video. Morom kuri kena moi ke support kuri dibi, ena kurina, aro apni khan la ideas bi ki ki ase moi ke kobi, ena kurina, please para like aro share, comment kuri dibi. Bye.